marumain nami raja nami diobason ma kami naing mangido pasu-pasu sak kamu dohot akahata naulina dinggan jala sadarom mahami lao manggar ada naguk dihamu jala marhiteima hami naing majalo pasu-pasu siak kamu raja nami anggiat tu gabe hula-hula nami asa tumibo maboru nami tutu dililita dorna asa marurak tutoro memar buluk tu gijang mardaka tu habirang ma tutu mardaka tu siamon dihaga beon ni anak dohot boru dinasida imat memang boru irok kamu naing mangido tangyang dohot hata pasu-pasu asa didok si tua-tua aik na tiyo do hami nalinang di pinggap pasu hula-hula na burjo do hami marga sidaban nagir girma masu-masu itu tuh jadi dikina makatahi tadi hari yang salpu raja nami nungau pasat tami di si 10 sia juta jadi 1 juta naik guhan nami ma nahurangi gabe yang bro Roma hami jadilah sonima dihamuna hula-hula nami manulang sirajoluan tulang nami manulang sirajoluan tarlumubi mari tulang bau nami aritonang suak songonima nang dohok dongas sahutan nami sian bona dipasogit dohok dumion suak songonima nang dihita namarongat tubuh silaban boru bere nang dumion yakka ari nang salpu dina marpudu sau di sidik kalang sinamot Prabu Pinudun sinamot ibo beu pahop munai bere munai sinamot ibo ruta napi Prabu Pinudun 20 juta nungari pasahat nasida 10 juta pajujulun sinamot sonari nungari pasak nasida so pangguni sinamot 1 juta naik songonima jo buah-buah nami tuhamuna hula-hula nami mang na songon dia pe sinamot na pasak kami juga sa tikyon tu rajay dang namang ulo tu sami raja di mere dupok kamuna las maruhani bada muna las maruhani tor di muna majalo sinamot di buruk tahun songonima jo sidon nami dua mudongat tubuh nami mola tema hai matutu tulang ni helamuna kuberekare nakini angidoli ima di Jabar Juhud songod dia di Balagana ima di Upasuhud na pinasan di Pamuratta tuhamuna di pasat tamu tuhami sonari musi di sinamot ni borutai apa residoli di pasat tamu dari son lah situtur hanami iman dapat dahon iwata seriong nahai matutu sejalo titi marako lasor hanami di sia para doli saya kena tua molorong kaulau di tonga toni ring paurata mol hamu di jolo hai meri puri mol hami di jolo hamu di puri ima tadana nahita nasi sadaboru di tonga toni paurata maraka si tonga lamma sapaingotak kita de kaulau di tonga toni pamurata maraka si tonga sosoninong di hamu bre molo di hoboru molo di maraka silaban bursilaban mahok alal molo rodo tu jabunami bursi majuta mahok unang mabir ho molo tu jabunami doho afla don among mo bursi majuta mahok mola ronga kana hurang una pula turtu silabak kolao terroho tu jabuni among mo ido pa bona si sadaboru kita dua saseron agiat ma marhite uloto saserion selo gabe selo mamora mahamu tu akar mangihut si fasa tu puta martua debata di hamuna alani aparololi ngala surhanami dia kasinamot do di Jabar Juhud na pinasa muna tuhami horas mahita jalaga buat Tuhan Sotaduknya sadia argana Tuhan Olo saya kira juga sulirengkan pesam Jarma Tuhan saya las marwa Jarma Tuhan saya las marwa Tanganku na memeno Tuhan
dopea oh Tuhan rohanku mahuleho Tuhan kalau bele holongku gabelas ni rohan jalo ba Tuhan sailas marohan jalo ba Tuhan sailas marohan ngondo hatamu da Tuhan iko sari holongmu angin na mepetan ape homa tanganmu saka di tanah tinggi unan sudahnya jalo ba Tuhan sailas marohan jalo ba Tuhan sailas marohan Lamada moto kamu hahani baru dunami lapasaton titi maraku lapasaton titi maraku jalo hami naga bisa moru kita tujolo ano kami masih pangitu jalahamu mai bainudu jalahamu mai bainudu hot pejabui saya hotoi bergulang-gulang manang setia beberei mangalam boru hotoi baru ditulang walala tubuh sikoru nadi dolong di purbatuan tubuh anana tubuh aporu asa adong dongan nasida satu sahur matua satu sahur matua Jalo hami naga bisa deboru kita tujolo no hami masih pantu jalahamu mai bainudu jalahamu mai bainudu sikop di pasatamu ada nagohidu kami hula-hula muna marsilaban tohona muna petong pasaton nami mai ima marhite ulus nagajang si torok rabu asa gajang mabarita gabe gajang barita ni pahorasan dia mangburuk utuzulanon si torok rabu ngono mangburu tupudian ni arion torok maribur ma para mote asa martadda masona dia marsiba turu songod dalan di haroroan na kapasu-pasu di hamuna amang buru nami jeda amang buru unang bereng hamuna nilai uluson alai duksongonopen waeng tipis manang hafal lasma rohani amang buru ate asa saha sulu saha tebutian saha tutigaras tohodi rotang ibulan pasahaton nami ma ulus pas samoton saha mahamang buru nami horas tu panggabigan uhunma di baso Tuhan para musuh nami kau mazo godang ulos pasamu ulos pasamu ton ulos na uli si gajang rapuon pasahatok kumatuho na silas sabon pasahatok kumatuho ito pinaribon Panginoon Tuhan marhite-hite ulos pasamoto
Anggiat mahibas-ibas jala oras-oras dalam pepeng saur matua hitabe. Anak minum ngagabe aku, buruk minum ngagabe marumai pun. Masih jua kita diak kana hurang, batu rehi diak kana hurang denggan. Tapasiring maka pasali siang, daulah homa holong nasihat Tuhan. Tarahut pa holong na marsiha holongan, asa ulur hita tulolot tuturuan. Maju dulu. Anak minum ngagabe helaku, boruk minum ngagabe marumaimu. Marsiat juang kita diak kana hurang, tature kita diak kana hurang denggan. Tapasiring maka bersalisian, daulah homa holok nasihat Tuhan. Horas. Satu helam do borok. Sebelum mati si Matua kita daunnya rando lasian dorwani anak berumi tiki emang berumi do pokok lagi marwa amang dan sanga ya pewan ulo satu amang sebenarnya kumpi amang kolam tahu do lemon apel dulu satu aman tentu baru wajahku nak maroham dengan pugabi mahelang koninan dengan pugabi baru konaman bebek sarina dua mahamuna macam tujuh muhammad adi baru kot sama dia pangalah di baru kot enanan jado di bapaknya nainan anjadon alai amak kalau mau mengaju baru kot semua itu pangalahonan kalau malodo waman mengaju baru kot tak dari ini na somarama oh managabi ama di gimana jadi kung temang pelakani kuli maroham Halo. Jenong dah. Yang nomor bepung, pas satu nama Mas Hodi. Jadi botido di ho pahopu. Nunga di dok para main naking hata itu hamu. Martinangi marbini kema oput tare bata. Makira siana duma mau. Diakka pasamo tak persauriani. Majopu siana duma mau dihamu. Di panggabian di parhorasa tuari akan engro. Asa songonan di dok di nama tua madohonokku. Bitang narumiris maupun nasomoroh di dulu ni purbatua. Anak pedia muriris baru pereatoro dengan munama saur madua. Musik. Sebelum dimain musik, Bang Ida jauh turun aku per musik asal aja lagu tujuanlah lako. Iya. Tujuanlah Sambil tadi lihat tuh. tubuh sikaru tujuan anak koina tujuan baru asa lalu kemahamu di sana solu mengalului nariko dalam limolu sai hot maho di hatuao tadi kau kadoso tua pangalamu burju bahu bersiado pan bersadaro anadu bersadaro dalo kamoida bersibatu asa tata bahu
boleh mak. Dari kono bunga boru Amina tua-tua mo Berhat maho kabarku Tuhan semua dan kirong Horas maho diuran rohani Itu patiki itu patu hari Tuau pangalau Malo-malo bahoru Bersiado pa Bersadaro hamahamu Disadaro Burju-burju Bahoina Bersimadua Masa tanda Bahoina Dorusilaga Horas. Burju-burju Marfoto, marfoto, marfoto. Asal tanda mahoina koruni raja. Marfoto, marfoto. Komandar helaon tu prasoja di bawah rompu tu parjuziane yang komandar helaon naik kedong di bawah rompu tu paradagani ala tepat marsahi nuai naporune ai borbu hebe jumon nuai desi utiapang mon nuai jetuk songni perumang yulos si pasahaton nami tuhamu detikyon anggia masirohani tuhata nama suma-suma tioma ai kinu memutu area kanengro asimarohani tuhata tuhipas nama hamu tu area kanengro kamai tu mogulobu tadi pasa tu mogu horbo pepeng mahamuna dua saur matua sapa togu-togu pahopu satu namarni marnono oras mas ngagabi borumo diau ngamar pahopu alai raja nami udok tuhamu sapulale setabi mola tukona nau pe nama losot tuhamu naung doho maworumu noda asong nabiar dorohana jadi song lima oman waing hubak kami ulus tuduan au ma upung ngana martino dohon dohonon nami ma tuhamu pepek sorma tuhamu tu arakan naneng ro asa toto bui mangajari-jari pahupukon tu arakan ro mar parangin atama asa songonan di nama tua ma dohonok ku tuhamu ador haduka ma tuwa gula buta di pasa tu mogo horbo pepeng mau sorma tua saur mamu patogu-togu pahop Anggia ma marhide ulus nagajang sedorok rapuna pasahat tabi tuhamuna madokon gabe madokon horas maun dihamuna tujulan narion horas do kami hula-hula muna nabi asat uluson tuhi pas nama hamu tujulan nama calo sokodi masa nyata nami
Emma tutu. Disilas ni rohatta, disilas ni rohanami, hula ni pamoron nami. Pasaton nami ma ulus nagajang urus natapu. Asa anggiat ma songon nani dokon ni si tua asa ador hadupang matugu-tugu di lobu, ador hatiti tugu-tugu di horbo. Nang sorma tua mahamu paring pahopu, sahat matu namar nini, saat matu namar nono. Emma tutu. Aku mau tujuan nyaro, pas marham, songon nemet yo marhonokku. Bagok nama hal temenan de gaya tadi. Songono tipis mana saya las marham nama jano. Tung tipis pian nong ulos na di basahan namin unang hafal na berek kamu. Di berek kamu durahamin na di sonak kasi maduamu marabuhabay no mah. Jala di hoboru tangidok tu hoboru moloho ngasoho be hoboru da sosian haposon ho di haduaw buruju mah hoboru kuda buruju mah marsima tua doho tuhami hula-hulam tungpe songonya nung tipis ni ulos balas marwam jadi tuhamu bar musik nami Gabi amang. asa dihapiok kami jauh ulos tu boru nami do hela nami baik kamu mah jauh musiki godang ni boru silebani mah baik kamu. keluarga Silitonga saluhutna nuaing takas diberi kamuna rap udur dohamson hula-hula muna saluhutna batad dahon nadohot dohami marlas ni roha di nang majalo pasu-pasu perbagaso kamu siap bagas itu hatai bereng ma o maharoronami saluhutna dos ni roha nagok pasu-pasu itu hatta sang dia matutu gabi keluarga silas ni roha hamuna di keluarga silaban suang-suang di keluarga Silitonga tarlumumi ma di jodoh itu hatta apapun pekerjaan saudara apapun prestasinya apapun kekayaannya apapun kebolehannya dan jabatannya molo dang adong dos ni roha dang adong nasab jadi songon hatan upasam suruh nami balitang manapagabi tumoddalos tadoan arimunana dua do boru nami pohopu nami hela nami gabe molo takas hamu masih paluluan
magurang nai Gogo me mencari harian yang modern Lawas sekolah hotel leki Naik foto sekolah sa tipo-tipona Cinta tinatolak gogo Parhoi hoi peawi nakna Kudolok tutorua Pangalulu ingoru-ngoru Kamu permodaria Asal masa hakel lekira Saya satu tujuan Anak kopi doa sang apon dia Anak koki do hamoraon Anak koki do tempat sudah honi tole batu sih Ola nalani aja le koki ba batu du Goya sama-sama bersikalang lo kita Ido, bersikalang lo permusik halo Ai tu somboi pea ulara tu pare danga Tar songo dongan kira kalau di pacaria Alai sure dagel kira dari hauranga Anak kopi dona ungara dongan dar bola bersangkau di sini Alai anak kopi dari hati dalam siap dongan magurang nai Gogo me mencari harian yang modern Lawas sekolah hotel leki Naik foto sekolah sa tipo-tipona Cinta tinatolak gogo Marhoi hoi peawi nakna Kudolok tutorua Pangalulu ingoru-ngoru Kamu permodaria Iloa sang apon dia Tano Dairi Ino ulangkan bagai Perginen Mantar pada matangku Merdeka sambil turang Perginen Mantar pada matangku Merdeka sambil turang Kadengon dian dalam akelai atemu Tabah aku atemu Pendahian kule kurang Biar aku odane makeleng atemu Biar aku ditari ke kono asingaren si kupindo tanpa mukurang Tangkas mo dikiri Sari kekerohin ku bau Engkau pergeluhan tak Boy mo kusari Engkau pergeluhan tak Boy mo kusari Terpedem mataku Merdeka itu sambil turang Perginen Matar mataku Merdeka itu sambil turang Hora! Lengkap kunimu aga perkakasmu lengkapi deh alai di sono lateo namaon ngalengkapi sono man segala macam lah ya dia tuh peholan sono nah negara deh ulean lima rohamu akin nangdang jadi sono pulos tanda nyon ak kiriman na Rosia Jumatogu godang nyon eda godang nyon sa sidikalang 100 Rohanami di Pacaparohon
hamuna roha minakin ala nilas marohanami jadi nuang dison roha ami ati songo dia pe tipis ni ulos na lao si pasaton nami tu hamuna las marohani bere muna nang songoni partod dia muna jadi hamin nuang dua seksi naroon tolu adong donga sahu donga guru nina jadi kebetul seksi hami jadi nuang pe molos ya dongan muna sahu dongan ni simatua muna sahuda bang adi son haronami las marohamuna songonima nang dihamuna ang ginami dok dihoang iboru ikut sadama hamu songodayo naik unang bardua songodayo tubu jala gomos supang iroho muse ikut bui maniata bau murni ala inang bawo tujuluan ni arion songonima pangiduakku tu hamuna para dasar nakaling rumah sahat alai ala di pajagar hodo hami di sinamot ni borutai jadi las rohanami atau paus songo dia las rohanami nang pesongo dia nuaingon ulima roham jalan yon kiriman ni bapak kepala sekolah baru muse ibu boru nenggolan dohot bapak bako songo ni ma dohot sianawan non pesongo dia pelas maroham dohot makmon sada keluhan sada las ni roha jadi ngamar si botok kami di si molo songo dia pe paben kadongan na guru las maroham holong nasihat tuhatai asa boy hot parsari pe muna saat rodina sa rumah jua moli ate masongo ni mahate keluarga besar do jelas rohanang girada anak kesada unang lupa umar tangiang idukut Cina inanami di hoina nguda boru manulang baga do ulawonon di bagasa sadarionate emolo nabi na emmu di hamiro ngatubum di son mungkirra tasongono rianan alai ala holong do na tubu di hami do ngatubum akka borutta akka helata akka beberetta holong do na hubuk kami tu borutta do hot tu helata dangalan itu isnami siang dia ma tu akka arena nang ro tu gajang na maumurmu saya tu gabina monyon borut tahun asang giat las roham las
rohani dohot sian pamurota ima silitonga ulos holong tu borutta ro tu helatta asang dia ma dohonon nami songona ido wis tua asam marta da songona dia memar sipatu songon dalan di haroroan nyaka pasu-pasu di helatta dohot borutta tu akka anena nengro jadi ima jo sidonon nami tu hinang udah jadi alamaloro hamu hela nami do boro nami ate molo di pasikolan agak tiburu pasikolan muna baten tara hamu dohot bidan molo hamil